sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat Renisi Bandar ya. Udah follow kita dan juga Nah, molo di teknik ini mungkin ra ya kadamang terlalu mobil son nga piga-piga kita ng master nga sering ta jabar koni molo peti jadi naking na padua hon tari singo tu amang raja botu na mangangkat topik on tu maseringan duro aku lagi bita gali muse ketika adong songon boy mahita gabi tagali nang teula hon tapi kiri muse manang te uji na teula honi di dia do satikos na teula honi menurut aturan lakongani menurut aturan ini ala amang nakin memang ada perbedaan ya pas main horkon di hal praktik nama ini berbeda ale aturan ini sepakat doang akong amang kobur amang royal amang basihas kan aturan ini sama sudah cuman di praktik di lapangan mau lebih naking songon amang boru di gitu nih mana tuh tiga hal wajar mau bain contoh mana gambaran asa atau tiap tuh siap kadongan dari toru ale sasitong na dasarnya aturan ini sama dong sama. Jadi mau lebih nakong di hal praktek na gabi dokter song di perjabaran, ini mau semua hal wajar. Adalah hal memang kesongon itu. Edang sarupa sudi media nata pakai di tiap luat. Media nata pakai na mengulahun ada ton. Alana urut majanungang manang nagabi japar kan media dui di hita, media dui. Dang sarupa sudi di 2 tahun, baik di Samosir di sini tak sama sudi alam tak. Di mana ada kok di kata orang baru desa ada nak ni ala berhubungan dengan tu alam tu tempat tadi dia tinggal memang dong ale aturan ini sama dong yang ada dokon hala amang kobur naking tahu tu tentang apa sudi rumah apa ya sudi mulang bercabar berarti lang tenglun ni halak bata kan itu bercabar sih jadi mau songon sanau buat sian kobur tahun di Botarion kesimpulan artinya buat hirana sanaking pada putih sudi berarti hirana saya paham do kita memaknai filosofi ada pada kisah sitong na mau lebih praktek na saling dasar dari ngopi kita masih harga di sudi dan adong heaman dok sedelu hamil natik kos alana ketika kita sukun nasida pasti adong keterangan di bahan na masuk akal dong masuk akal tu aturan nih songoni nang di dua nasing mau lebih berbeda nasida ketika kita sukun pasti boy ben nasida alasan na masuk akal jalan makroh tu naringgan alani ido berbeda pelua tasudi gabi di hutan mangudahon gabi di Samosir gabi di Gubang na di Tobar gabi di hutan mangudahoni iban na nangadong hiamal dokon nasalah tikos sudah tahu tikos terlepas na kemani berarti kan di judulon sama do berarti pemahaman ta holan alani media do kebiasaan na di udah di sido iban na gabi adong perbedaan nih sasitong na mo songon kita dang mengadui bahasa berbeda mulai berbeda nih sepakat mahita mungkin alani wilayah jadi yang sama mana kebiasaan di sini sudah itu naking halak amang ada gijang termasuk amang divisi maju tapi tidak benar kone kita sepakati dui margaido gabi tutur hutaido gabi ada berbeda huta do kita berbeda berarti ahana adong di hutai kebiasaan di ulahun iman gabi tabon ada alai kembali kita merujuk tu aturan nakong sudah lihat naturi alana sonon tentang dalihan natulu tabain dalam ilabakon dalihan natulu gabi tu dalihan natulu asas itong na molo luas kita berpikir marang nata tahap sama deh songon labang Indonesia ni ban Pancasila digambar hutu burung Garuda sampai kiamat kita ngarong ekor di burung na welu sayap na sapi itu leher na tanga dong digambar kat tu sih nah digambar kat tu dilambangkan kan itu tapi terlambang kumana king filosofi ini ada tapi nak talabak ko tutungku ada lang fokus kita nakong alana dimaknai do nakong tukun na tulon mengenai posisi kan itu songoni manang tong kita namar negara pa songoni kan natalambang ko di mo dito dudui be burung na songoni dudui hamu tangadongi setong gabilu jang mangadudui songo diro burung Garuda dibilang hamu saya dangan daputin na songoni ya kidwawi ala dilambangkan negara waktu sih kita beson talambang kata simbol kan nakong sudah lihan na tulon ala memang makroh tu naringgal do di kita markon tapi hutihu desa sadari on na pinukan yo pintai darat hamulia tehon horas do kita seluruh na tiak luat na mangulahon atik piarang di praktek na berbeda-beda horas do kita sudi daga bihod di sudi di majo songo sianau na boru songo menanggapi ka pada bot ni dongan artinya dengar do bereng sudi atik pinakan terlepas songon abang
abang nih bah naga besok nanong mungkin tertu penjabaran na mana masuk apalah masalah mungkin na tertu sido dibuat abang gambaran na jadi songoni maju si anau na boru bah pinatape matu akadong ababuti mak mau lihat. Oke, terima kasih untuk tanggapan dari Bapak Blue Hairs Manalu ya, mengenai pernyataan dari Amang Patan Sinurat maupun dari Amang Raja Botul yang meminta tema kita di sore hari ini. Oke, berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Raja Botul. Waktu dan tempat kita persilahkan tulang. Jadi mau lihat mah dihita saluna. Ya. Imat tu lapatan na dihita na berlaning-laning manang na hudok majolo berkomunikasi hal-hal adat. Ala memang tohodu tutu sadadu hita tong di paradato ni. Alay kadang-kadang olo dodak terima ate bolo soa palahot ni hilala tu na pinatupan yo putta si julu-julu tu. Jadi bolo hita bolo kurang api dia kalusta sudi nangpe gudang mabai penjabar di penarapan. Anggo penarapan kulaladang buih watoi dili tiap-tiap luat. Manang di tiap-tiap pangatusion ni seseorang. Alaya pala nahu pangido pas do ala na sepakat do hita madokon adati adalah tatanan manang pangalaho. Jadi idoy narohaku asaboy bolo penjabaran na selalu do hupikiri buah sa idokon na sumanga daya tidang buwi Marlopes. Na sumanga daya tidang buwi mabayan madar di dada di Abdorana. Manang nang buwi madokok kata di duluan. Gudang na ido pesa benar na alasan-alasan. Manang na idokon na kaning na sumari anak kon dang buwi gabi saur matua. Memang nasongoni do pe pangalaho na tong. Ido pangalaho na akan na mabayna do siya datan. Jadi dangaung do pe mana tong merdala boleh do isobba hula-hula na. Dang ho do pe mana di dalihan na tului. Jadi au banggau bolo kesepakatan tahun buwinian gabi penarapan naulina ding geno diak ka pangulahot ta diak ka paradatun. Bolo tung piarong akalamat dokon kebiasaan manang tradisi di sada-sada huta. Ya silakanlah. Alain nanido at tungunang gabi kebiasaan non mabak kita gabi selalu berbeda pendapat. Ayalana iban naudok songoni gabi tuburo hata si dapok sulu naro. Ayo sebetulnya lang lakubo to sa hari tubo si dapok sulu naro. Gabi tuburo hata madokon di situ tanah dipijak di situ langit di jungjung. Dakka waktu si senoputta si julu-julu tu madokonon. Dido mamuse ruhurut iya ka pakatayon. Ba baris-baris ni gaja di rura pangalo edang teh. Boleh do ahadone do konna lomonisu do diulon na inna. Jadi bolo lomonisu do diulon na ayah pola dong ria raja, ahong pola tonggo raja. Jadi ido kadang-kadang di saya ini pikiran ay wah sa gudang tubuh kahata-hata na sopatuk di hata batakon. Gabi gudang tubuh istilahna mabesakot kahata nina tua-tua lah. Bololung makatai ba di dokon ay ba mana tua-tua di situ langit di jungjung. Di situ tanah dipijak. Holanin na petong lang laktar dokok ni bebe malangabe pahatorangan tentang ada batak. Jadi songoni do nani do dawa dia kahita na tua-tua.
Alay mau lihat itu hudokun, walaupun memang agak kurang kesepakatan tah alai bolo hu pikir sepakat doh kita sudi dalam hali bolo kurang percaya pe kesepakatan tah alai percaya doh kita di kesepakatan ini jala sangat au sampai sonari songoni ma prinsipku bahwa adat itu adalah pangalaho bolo hurang pangalaho ni betari do dia adat ni bai bolo dinggap pangalaho ni bai tari do dia adat ni bai atar soni men naro aku mau lihat madihita sude banggo mabain penerapan na do ya terserah hita masing-masing holani do na hubuat tu hita jala ima na upangido memang tu host mau lihat maro di host mau lihat madihita kana tua sude songonima mau lihat songonima sanggap aku. Oke, terima kasih untuk tulang Raja Botul ya. Oke, berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan Amang Royal Sinaga mengenai tanggapan dari Amang Patan Sinurat. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang. Mau lihat mah sahak mati iba tu seperti kianon maralus maiba taringot tu padapok ni manak pe suku-sukun ni Amang Patan Sinurat. Las sian awal pe paddohan niba nak kaningani satulup dongan ia ada di pangalaho. Roma muse suku-suku ni sian Amang Patan ada dia do. Ada las niroha do, ada habuk niroha do, ima muse suku-suku ni. Atong molo kembali maiba, gabe marsukum maiba nongain tu Amang Patan Sinurat. Alana hodok ko kami nak kaning manak kudok ko sadiri nak kaning pangalaho do ada di. Mulai siam marpakuling pehita manang pe husapa hupakulingi lakam di kiono namang natutua Amang Patan ada doi ada marpakuling. Alai molotor huasupi nak kaning. Dang namare ada tahu disi. Alai ala dinggad do husapa manang pe hupakulingi lakam ima ada namar pakuling. Dang ima molo idului lakam manak kaning idului damang. Taringo ada habuk niroha do nina naniuson ni lakam. Songotong pangalahon ya ada habuk niroha mamereng parsauranima mamereng partupuan habuk niroha ima. Ra dohi tau botosa ihabuk nirohai maragam habuk niroha tada poton ima pangalahona tarsongo dia parpeakne na yang sulah honot tatusi ima adati ima pangalahoni adati tatarik mamusia adati nagabi hu las niroha sada contoh ulaon Pamuliboru songo dia ma pangalahoni Pamuliboru mulai hudok majonong hain tapukai mulai siam marhuri-huri ding-ding saha huruhu na tangga-tanggana sampai sikop di puguni alaman olop-olop ima ruhu ni ina Pamuliboru manang pe ima pangalahon ya adat Pamuliboru pahutaboru las niroha mai nauro Amang Patan ada nai dia do nasinuluki ni lakam nasilukitan ni damang taringot las niroha habuk niroha imana kembali mau manukku sidok botima penarape mamu setu host. Ya, terima kasih Amang Royal Sinaga atur di alusi Amang Patan mak. Oke. Parjolo ataku nakaning sudah di menai pas do. Dangarong nalehe. Cuma natong itabidahon natong kehidupan sehari-hari. Dohot ada Batak nabui ita boto sa lilingon basarang maradatan basarang mangadatian ada Batak di ngapalay do nakaning yatay Raja Botul Burpar Lopez
Ada filosofi ni ate mulu semanga dia ti pesaron Lopez nain. Songoni naking si Basia situ orang satu perjabar pe ditarik ngoti mana do filosofi ni Jabari bahasa ekonomi tu tulang bahasa ekonomi tu ini do mulu tu kehidupan sehari-hari pangalaman sehari-hari dakola kita nak punasai gudang kajo na burju suku ni alakan gudang do nama anak marongat tu suku ni alakan. Nah maka anak ngalam nama nuku do dang na suruh tikus nduk menai tikus sian cuma narok ada batak ne dia do ne hatatau ada batak las niro hado ada batak abet niro hado manang kehidupan sehari-hari orang Batak dah orang Batak pangalawan ni halak Batak sehari-hari do hidup tong napalanak ngaso perdalam dang ngaso tikos ndok munai sudi tikos do jadi songoni ma jawaban senau melate mak maralus mamu siya teh ala audo kembali manuk kudangi Ya, nauli emang. mau lihat mak gabe mah ora samang sepatan sinurat narak pahebak kom mahita HP dia detih ala dapat dapot tu nak kaning amang dangido adati pangalaho idada holan huna pamudi boru ada ton pakeotta idada holan no namodding adati pakeonotta mamakuling ido ngapehita pakeotta do adati ada namar pakuling ikon papan dangima tapakulingi tulang horas amang boru horas itu horas naboru ada doi ada merpakuling daima atong taringok tuhita pribadi mamuse idia mahita bajupa idia ma parsaorani idia ma pea dalihan natului nalau siulah honotta ima tabai pahebakkon adati marsaor hita siada punguan marsaor hita marhite komalon ana marpakuling na denggad dohita na mangulahonada dohita disi tarsongoni mapadapot siya ni maralus tu amak sipatan sidok boti mak pinatappe mamuse tu host. Oke, terima kasih Amang Royal Sinaga. Berikutnya kita kedatangan peserta baru Amang ya. Walaupun tadi udah sempat ku typing alai majalo nako do memang Amang Ara Amat Taraja. Tapi bagaimana coba pandangan sian Amang Ara Amat Taraja. Mauliate mate dihita namar komalo dia Taraja do inatta soribeda khusus nama tu hosate soalnya do nyakadongan making nabinoto si nakadongan do selama ulang tahun matenang jadi songon ni tua habang ma sibigo satu sabulan manang na ahape pinangi doni itokku sehatok ma dia liusi Tuhan matutup taringok may tutu nakining masalah adat molo au na menanggapi dakpola satu rarat huilala ala suku-suku di ala judul tadi sun ima filosofi ni adat Batak mang nasilas ni roha mang nasidok ni roha pe sun mang filosofi na ido natatanggapi molo au mananggapi adat Batakon ada ni Batakon ima aturan-aturan kebiasaan-kebiasaan turun-temurun yang bersifat sakral dan mengikat ima filosofi ini ada tak huilala alana bahasa do kosongoni adong do dihita adab b ujung narang adat do budaya. Jadi memang on beda-beda tipis doon. Molo adab ima nakkening songon nidok nyaka tua-tua amang royal pajup pangau tu amang royal bahora samang.
pajuk pangau di komalon ba sopan au ima adab. Alai molo budaya muse ima pengembangan karya-karya di daerah itu. Alai molo filosofi ni adaton ima na saling mengikat kebiasaan-kebiasaan dari leluhur kita. Contohna songdalihan na tulu ima na mengikat doh rentetan na ima na mengikat hita di filosofi ni adaton. Alai mulu adab doh budaya nunga asing muse. Mungkin holani do ito host naho pasahat asalam jepe nian pamikirata alana hola filosofi ni adat do nata bahas di sun. Mau lihat horas. Oke, terima kasih untuk Amang Ara Amat Taraja. Tape mamusing partikia tua Mang Boro ima desa adat Ragi Hotang. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang Boro. Mau lihat ma isaluna perlu mau binang host. Tasingok di dia mata inang host tina panukunan ni Amang Patar domang inang. Ido Mang, bahira-hira tanggapan sian Amang Boro. Mau lihat mainang ditersingot itu tuh waktu si pay mau tuju si elusan so ni nang suku ni Amang Patar merelu sumaiba nabui nidok na tapi kurang pas mungkin diperdapati masih jual kita ima tersingok di filosofi. Relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.